Joto pho nai nai rada re ro haja mtai ni, haja wo mtai baihkhouh mi nai phaipai mi Bir Bahadur para ni. PS khe bo Monu, jila khe bo Dolai jila. Abo ong khe bo Kanchanchora, boro khe Bir Bahadur para ni, ro wo mtai baihkhouhmo nai phainai rao Kangrai ni brouh, Betsora Kangrai ni brouh, bono bagan sao khe nang mi kuai bagan. Taoh wo pho hor búthaih mai ya kho khe ong tong khou, tre se khamnaima jang bai ong tong khou. Saopai khui nang khe brao loge loge se búthaih khui nang khe bodei ong yang khamu. Nai nai srara dei, tre jang bai pho gbangma tong ou. Bo bagra khe nouh wo kroi ong tong mi. Bagra khe tini yo nouh wo chan kroi ong tong baoh ye, being thing yo kam sukti khe ye tongmo bagra khe taoh porjonto pho souhphai ya khou. Bagra no khupo khemo bung being thing yo sukti ka tongmo baoh ye, being thing kam khe ja tongmo baoh ye bagra taoh wo kroi khou. Are ong tong mi bo je búthaih, búthaih nai pho brouh kroi baoh ye búthaih mai ya ong tong ou. Sang saknoi bai le búthaih mai ya. Je tini yo mtai nai ni phai ye porsaih barao ye thanngphai ye ongnai rao je houhgra houhgra rao le ong ya. Bo chrai khe akhani khe ye jang Kangrai Betsora ni hing no bo no sa ou. Taoh wo arpho bo hing silai ya khou. Bo hing si ya pho ajang ni brouh hing ye samai ou. Bekhe sama hing khe ajang ni brouh keha, a brouh houhgra bung khe jang kha ong se ong nai hing ye bung sanangmo ni baoh panda wo je ajang no ong nai hing chung pho ma chounglai ou. Bo joto se khampai ha. Taoh boro je khathoi ya brouh le phai pho naiphai mai ou. Bo kuai bagan khamo khe Projesh Phas hing yag ou, bini kham thanng mi. O jangkhaoh rao phai pho betha khampaimo sei, abo ong khe jang rao bai pho pap khampaimo sei.